Hello, family members. Welcome. Apna khan sob bhal ke thakise pare, moi hope kuri ase. Moi tu enaka thanda season ahile enaka ekdam thanda hoi kena bemar hoi thake. Apna khan ke moi hodai din log pabole mon hoile bi enaka thanda time te bishi bemar hoi ja pra log pabole napara pra. Aji tu ji hoile bi log pabo koina moi enaka dhup mara jaga, aha jaga te enaka blanket uri kena apna khan osor te log kuribo para. Iman tak bi apna khan ke kotha kuribole para. Isor logote bi bishi khushi pa ase aro moi bemar bhal hobo nimite apna khan para bi moi karne prarthana ke yad kuri thakibi koina etu bi janai dia ase. Apna khan khushi pabo laga, apna khan la comment tu iman mehin nakoi thakibo. Hoile bi moi bemar bhal howa piche te apna khan khushi pabole, hasibole, iman enjoy kuribole video bhal bhal anibo le ase aro apna khan bi moi karne yad kuri, prarthana ke yad kuri thakibi koina etu bi janai dia ase. Aro enaka dhup aha jaga te aro enaka blanket gorom gorom hoi kena thakile olop gao te aram pai. Etia tak bi iman aram nohoi, ajikali season laga sunlight tu iman gorom nohoi. Bishi tu June, July te bahar te nolabi koina dhup bishi mare na. Etu nisna pra he bhal hobole thaka ase aro olop aram pabole thaka ase. Enaka family members, morom pra aji apna khan ke enaka log pa sai thakibi, rukhi thakibi, moi bi bemar bhal howa piche te ahi jabole ase. Please, apna khan ke log napai na moi bishi ek hapta bi, dui hapta bi hoi jaise naki. Hoile bi etu karne mon beya napabi. Aro subscribe tu apna khan pra dia tu sob manu pra ghurai dise koa nohoi. Ene charjun pasjun pra tu ene ghurai thake, etu tu morom pra naghurabi koina etu bi please etu bi request kura ase. Bhal bhal video anibole ase aro notun video ase koina apni ke paise koile subscribe dibole napahoribi moi ke bi koina apna khan ke etu bi request kura ase. Aro moi tu enaka thaki ase de koi kena apna khan ke khobor dibole aha tu moi etia yate thaki ase. Thank you. Koa nisna moi la bemar bhal hobo nimite prarthana ke yad kuri thakibi koina etu bi janai dia ase. Thank you.